Түбэх оскуолатын оскуола Мария Егоровна Охлопкова аатынан оскуола музейын билиһиннэриэхпит. Бу көрөкү курдук бу былыргы остуол баар буоллаҕына Слепцов атыыһыт остуола дьиэ Бардалаах диэн участоктан булан аҕалбыппыт. Онон биһиги өбүгэлэрбит маннык иһитинэн-хомуоһунан аһаан олорбуттара уонна бу кинилэр иһиттэрин дьааһыга диэн бу. Бу куруук сайылыкка уонна кыстыкка көһөллөрүгэр иһиттэрин алдьамматын диэннэр маннык дьааһык уганнар көһөллөр эбит. Биһиэхэ биир үчүгэй санаатынан бу дьаакына батыыһыт ыйааһына баар. Бу кини буоллаҕына Японияҕа уонна Кытайга эмиэ биир киһибит буолар. Бу маннык бигэ таахпыт. Уонна биир оттон саамай киэн туттар экспонаппытынан бу 39 сыллаахха тахсыбыт Ыстаап хайдах хатарыллыбыта диэн латыын алфавитынан суруллубут кинигэ буолар. Атыыны алфавитынан суруйар кинигэ Чапаев уһуйдаахтаах. Онтон бу көрөбүт балетка диэн группа баарта олохтоочоннон оҥоһуллубут. Ону үтүктэн бу Бүөтүр Павлов Бүөтүрмээн диэн уус оҕонньорбут биэһин сыллаахха Муоча диэн кыыһыгар бу анаан оҥорбут дипломана. Маны кэллэхпитинэ бу радиола, бу радиоланы биһиги бэрт үгүстүк туттубуппут. Ыаллары, саҥа ыаллары саахсалыырга, төрөөбүт оҕолорго аат биэриитигэр хонтуораан аат туттар этибит. Онно буоллаҕына бу пластинка баар, саха олоҥхоһуттара ыллыыллар диэн. Бу пластинка туга диэн күндүтэ диэн бу биһиги биллиилээх олоҥхоһут Прокопьевич Бэдьээлэ 72 сыллаахха 614 күнүгэр эмиэ латыын алфавитынан суруйан оҕолорбор Афанасийга уонна Анскаҕа диэн бу пластинкатын бэлэхтээбит эбит. Бу биһиэхэ бу тиийэн кэлбитэ кэлбит бу. Музейбыт бу киирдэхпитинэ оттон бастакытынан кэпсээтэхпитинэ бу стендэлэр бааллар. Биһиги оскуолабыт историятын кэпсиир. Биһиги оскуолабыт тыһыынча 888 сыллаахха арыллыбыта школа грамоты диэҥҥэ. Онно аҕабыт Берденников икки уола үөрэммит. Онтон саҕалаан дьэ бу түбэҕэ үөрэхтээһин саҕаламмыт. Бу 71, 72 үөрэх сылларыгар үлэҕэ киирбит оскуолабытын бу Сунтаартан төрүттээх Афанасий Егорович Пахомов бу оскуоланы туттаран үлэҕэ киллэрбитэ. Алексей Иванович Слепцов бу диэн атын биһиги түбэлэр, хатырыктар, хайдалаахтар бары бэркэ билэр киһи учууталбыт. Кини буоллаҕына биһиэхэ 42 сыллаахха тыа оскуола сэбиэдиссэйинэн үлэлии сылдьан аармыйаҕа сэриигэ барда. Ол иһин бу оҕолоро бу кинигэ таһаарыннар биһиэхэ бэлэхтээбиттэрэ. Бу манна оттон оскуола историята барыта баар. Николай Семенович Охлопковы билбэт киһи суоҕа буолуо. Кини туһунан биһиэхэ бу Намнааҕы Охлопков аатынан гимназия бэлэхтээбит докумуоннара, дискалара бааллар. Биир саамай биир нэһилиэкпит киэн туттар кыыса Охлопкова Мария Егоровна буолар. Кини буоллаҕына сурун омоллооннуу сэтин сыллаахха букваар саха оҕото ааҕарыгар, түргэнник ааҕарыгар үөрэтэр олох атын тутулуктаах букваар айан таһаарбыттара. Бу холобур иһи көрөҕүт. Бу маннык бу кырыллар сүрүөхтээн ааҕыыга кини үлэлэрэ. Бу буква хайдах суруллубутун туһунан бу олох бэйэтин илиитинэн суруйбут ахтыыта баар. Ону таһынан ручката, альбомнар бааллар. Онно бу кини олоҕун кэпсиир стендэбит. Уонна биир оттон эмиэ үчүгэй туохпутунан бу Суорун омуллан, тоҕуон сыллаахха киниэхэ уонна Николай Семеновичка бу бэлэхтээбит Омосов портретын бэлэх оҥорбут. Мария Егоровна сууккалара, сумочкалара бааллар. Маны көрдөхпүтүнэ ыллаҕына Попова Елена Кирилловна бу букваар үлэҕэ киирэригэр саамай үлэни үлэлэһбит көрсүбүт киһибит буолар. Кини бу букваар таҥылла турдаҕына апробациятын бу Нам оройуонун оскуолаларыгар ыыппыта. Маны көрөҕүт биһиги урукку паартабытын, учууталбытын, тэрилиинэбит иһитин уонна пионерия, пионердэр тураллар знамялаахпыт. Бу истиэндэҕэ көстөр Мария Андреевна биһиги географиябыт, экологиябыт учуутала сүрдээх уһуннук үлэлээн Түбэҕэ, Түбэ оскуолатыгар бу экология сайдыытыгар сүҥкэн кылааттаах билим киэн туттар учууталбыт буолар. Манна кэллэхпитинэ бу үрүҥ уолан күрэҕи саҕалаабыт Петр Петрович Попов кини быйыл 16 төгүлүнэн тылынна. Бастаан оскуола иһигэр, онтон улууска тахсыбыта, онтон билигин республиканскай буолла. Кини билигин кини үлэтин бу күрэххэ оҕолоро уонна бу Андрей Герасимович Дьяконов салайан үлэлэтэ сылдьаллар. Билигин. Маны көрөҕүт биһиги оскуолабытын салайбыт салайааччыларбыт Саһарха диэн республиканскай лааҕырбыт уонна бу пришкольнай эмиэ лааҕырбыт үлэтэ. Бу көрөргө курдук сүрдээх элбэх урукку араапардар бааллар, урут бу пионердэр, октябренаттар уонна бөлөх бөлөхтөр араапардара. Мантан киһи бу оскуола историятын олох наһаа элбэҕи билиэххэ сөп. Бу үрүҥ буоламмыт бу Бастакы кыайыылааҕа Николай Дьяконов ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьан бастаан оскуолаҕа бастаабыта, оттон 91 сыллаахха улууска эмиэ үрүҥ уолун кыайыылааҕа буолбута. Уонна чтение клавишный диэн бу Дарья Романовна Дьяконова, нуучча тылын учуутала, кини бу проекта, бу проекпыт билигин биһиэхэ региональнай буолла. Третьяков Владимир Николаевич кэлэн үлэлии сырыттаҕына биһиэхэ бу студия тэриллибитэ, цирковой элбэх кыайыылардаах эмиэ үлэлээбиттэрэ. Ону тэҥинэн бу Татыйык диэн фольклорнай бөлөх салайааччы Ольга Семеновна Куприянова үлэтэ көстөр. Манна биһиги оҕолорбут достижениеларын көрдөрөр. Манна кэллэхпитинэ бу Мария Егоровна уонна Сурун Амаллаан букваатара бүтэр. Оҥорбут бу маны биһиэхэ Мария Егоровна кыргыттара бэлэх ууммуттара. Кэнники бу туох бу маннык оҥоһуллубут да бу үгүс көлүөнэ үөрэммит букваара буолар. Оттон бу букваардары мунньа сатыыбыт. Польсова да киэнэ баар. Бу билигин маннык хроникаларынан үөрэнэллэр. Аалаҕаска икки букваара баар. Уонна чэ бу манна бу букваардар бааллар. Биһиэхэ биир саамай эмиэ туох гынан баар бу таҥара дьиэтэ көтүллүөн иннинэ булуллубут дөкүмүөн бу буоллаҕына правописание уруогар туттар бу туох учууталга көмө материал буолар. Буоллаҕына Исаакка Кытай оҕолорун бу уже ааҕарга үөрэтэн киллэрэллэр эбит бу көрдөхпүтүнэ бу. Онтон первый кылааска кинилэр олох үөрэнэрдии үөрэнэн бу первый кылаастааҕы букубаардара. Проекторынан үлэлээн кэллибит биһиги боевой урбанаат суолларынан диэн 2019 сыллааҕы ылыммыппыт. Бу буоллаҕына, тоҕо маннык туох проект ылылынна диир буоллахпытына, бу Никонов Семен Федорович диэн биһиэхэ Үрүҥ Күөлгэ олорор. Тыһыынча 900 сыллаахха иккис хомуурга түбэһэн фроҥҥа барбыта. Кини буоллаҕына Москваныттан туохха Вена куоракка тиийэр дылы, дылы сэриилэһэн Уонна сотору-сотору буола-буола кэргэнигэр Уокаҕа сурук суруйар эбит. Ону кэргэнэ кыайан аахпат буолан, мас дьааһыкка уган мунньан испит. Ол суруктар көстөннөр, дьэ бу үлэ, бу икки проект үлэлээн барбыта. Кини суруктара билигин баар. Аҕыйах манна биһиэхэ. Онтон бу туохтарбыт бу проектынан биһиги сүрдээх элбэх оскуолалары, улуустары кэрийдибит. Манна барыта биһиэнэ фото альбомнаахпыт, бу ханна сылдьыбыппыт. Уус Алданынан, Горнайынан уонна Кэбээйи, Кэбээйи пионердарын биһиэхэ ыалдьыттаан барбыттара. Онно бу кэпсэнэллэрэ. Барыта 2167 оҕону хабан, уонна 300 улахан киһини хабаммыт манан үлэлээбит. Онтон холобур дьэ Үрүҥ Күөл уопсай историятын манна үөрэтэн, билэн, сэриигэ сылдьыбыт дьоннорун барытын ырытаммыт, үөрэтэммит, аны дьэ бу Үрүҥ Күөл собото сэрии сылларыгар сүрдээх элбэх киһини быыһаабытын эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөөрү кэпсээрибит. Ытык эбэбит Үрүҥ Күөл күндү бэлэҕэ собо диэн проегы суруйан үлэбитин саҕалаабыппыт. Бу проеккаттан бүтүн оскуола учууталлара, тыа үлэһиттэр, үөрэнээччилэр бары кыттан үлэлээ үлэлэрэ буолар. Бу маннаттан мин бэрт кылгастык эһиэхэ кэпсиэм бу куукулалар балыксыттар. Сэрии сылларыгар Үрүҥ Күөлгэ үлэлээбит, хамнаабыт. Фроҥҥа элбэх балыгы ыыппыт уонна атын улуустарга, оройуоттарга ыыппыт бу биһиги 21 ытык дьоннорбут буолаллар. Бу олох реальнай балыксыттар туохтарын бу төбөлөрүн уонна билиилэрин Арбын технология учуутала Исакова оҥорбута. Онтон сэбэрэлэрин буоллаҕына оскуолабыт дириэктэрэ Евдокия Ивановна Шарина уруһуйдаабыта. Бу манна оттон кэпсээтэхпинэ бу Бөҕүл Ылдьаа диэн кини буоллаҕына бу уруу эдэр эрдэҕиттэн Үрүҥ Күөлгэ муҥха туонатын үктээччинэн ананан үлэлээбит. Кини ол балык ханна сытарын, ханна чопчу мустубут сирин билэн онно туона оҥотторон дьэ бу муҥханы тэрийэр киһи эбит. Кини бу ол үтүөлэрин иһин 1974 сыллаахха СССР балыгын промышленноһын туйгуна диэн ааты эмиэ сахалартан биир бастакыларынан ылбыта. Бу көрөбүт бу кырдьаҕаһы уола Элэгэнтэй оҕонньор Кини уолаана бу илин туохтуур иннэлээх өрөр. Олох уруу куттаттан урук атыыга билим иин муҥха суох эрдэҕинэ кини бу кылынан илимнэри муҥхалары таҥааччыбыт этэ. Кинини билигин уола Василий Викентьевич эмиэ тоҕуһунун ааста. Кини билигин солбуйан билигин бу илимнэри муҥхалары абырахтааһыҥҥа кини үлэлэһэр. Онтон бу туохха бу сайыҥҥы көстүүтэ бу балыгын дьэ бу үйэлэр сүрдээх элбэх мунньахтарга, улахан көрсүһүүлэргэ үгү үөлүллүбүт собото диэн аатыран аатырар. Ол манна барыта манна бу анаан бу үөлэр дьоннордоох этибит. Бу дьоннор бу бу олороллор бу. Бу холобур Жирков Сава Николаевич диэн, бу Сивцев Алексей Алексеевич диэн, бүгүн олох Нуолаана Винокуров Иван Степанович диэн олорор. Хаамай-хаамай диэн бастыҥ балык үөрээччилэр үөрээччилэрбит. Бу оттон үлэ барыта ити биһиги бастыҥ учууталбыт Мария Андреевна Гуляева архыыбыттан ылыллан оҥоһулунна. Билигин мин тылы биэриэхпин баҕарабын биһиги технологиябыт учууталыгар мин саамай баар суол проекка көмөлөспүт киһибэр Алексей Алексейга. Билигин буоллаҕына муҥханы хайдах хаамары муҥха туһунан билбэт киһи элбэх. Ол ону көрдүннэр, билиннэр диэн маннык күөл оҥорбуппут Волжский кулунна бу манан холобура иһинэн муҥха айанныыр. Ону көрөннөр оҕолор оҕолор уонна билбэт дьоннортон билэллэр, көрөллөрө билэллэр. Уонна маннык кыра оҕолорго проект оҥотторбуппут кыра муҥха экологическая настольная игра диэн. Так, Федорова Мария Иннокентьевналыын тохсус кылаастары быйыл кытыннаран Саас будущее республика бастаабыппыт. Онтон буоллаҕына Москва бастаабыннар Москваҕа бараннар кыттан кэллилэр ситиһиилээхтик. Дьяконов Ганя диплом первой степени ылла, Федоров Ян диплом второй степени ылла. Онуттан бу туох килиэйдэнэр бэйэтэ Булларда маны чумахтара игимарта баар. Бу муххааннаа Араас материалтан оҥоһуллубут соболору көрөҕүт. Бу соболор буоллаҕына биһиги Түбэчээни сааппыт хас да сыллааҕыта проект оҥорон Аппааныттан Түбэҕэ дылы хоту нэһилиэктэр десааттарын десааттарын төрөппүттэригэр оҥотторбут соболоро бу. Уонна манна бэйэбит эмиэ оскуолабыт оҕолоро оҥорбут соболоро бааллар, учууталлар оҥорбут соболоро баар. Бу туох баар арааһынай тугу материалы барытын. Холобур, бу иһигэр бу куруппа баар, куруппа кутулла сылдьар, оттон моторика сайдыытыгар бу туһалаах. Манна биир интириэһинэй собо баар, бу барыта тимэҕинэн тигиллибит бу. Ол гынан баран кэннин көрдөхпүтүнэ, Бу Исаака ахсаан уругар туттуллар. Олор биир, эбэбин биири, буолар икки. Бу маннык бу кистэлэҥнээх бу соло буолар бу. Бу маннык мастан оҥоһуллубут сололор баар бу. Бу арааһын материаллардаах. Бу Киһи олох сөҕөр дьоннор туохтара наһаа суох эбит. Фантазиялара наһаа үчүгэй. Иһиттэри хомуйаҕа диэбит бу соҕох иһиттэри, бу соусницалар бааллар, бу масленица бар, арыы иһит, бу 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 интириэһинэй туох баар чааскы оҕонньор бу илимнии иһиттэр күөлэ барыта толору соҕуһа. Бу буоллаҕына Сетон Атаҕастаах Светлана Васильевна Атласова оҥорбут чуучулата дьиҥнээх собо. Бу собо буоллаҕына буолла кини тууска сытыаран баран иһигэр туус куппут, иһин үөһүн барытын ылан, этин барытын ылан баран уонна туустаах ууга буһарбыт уонна бу маннык биһиэхэ оҥорон. Бу дьиҥнээх собо. Иккис собото бу. Бу буола кырмыссаа турбут собону үтүктэн оҥорбут. Ол иһин бу көмүс кыраасканан кааскалаабыт. Бу российскай собо. Нуучча норуотун собото. Манна кириһинэй собо баар эмиэ биир. Бу Өлүөхүмэ эриэхэтин хаҕыттан оҥоһуллубут бу. Тимир соболоохпут. Бу буоллаҕына тиэх үлэһиппит Николай Оксана Афанасьевна Москваҕа күрэги бара сылдьан бу аҕалан үрэхтээбитэ бу. Бу буоллаҕына биһи выпускницабыт Тураана Семеновна бу таас собо аҕалан биэрбитэ. Уонна бу баар олох редкэй оҥоһук. Бу маһынан оҥоһуллубут бу олох хатырыга кольцола бу Мүлүттэн төрүттээх Сафронов Аркадий диэн бу күтүөтүн оҥорон бу бэлэхтээтэ. Олох мындыр үлэ. Туойтан оҥоһуллубуттар бааллар бу. Уонна бу биир интириэһинэй собо турар. Ону маннык көрдөхпүтүнэ собо, эргиттэхпитинэ Искэхтээх собо. Бу манна оҕолор наһаа интириэһиргииллэр. Ону манна ааспыкка собо брошкаларыгар бараммыт бастаан искэҕин ылабыт, онтон дьэ оҕолоро, оҕолор, бары оҕолор таҕыстылар диэн ол брошкаларбытын хостоон манна үөрүү-көтүү бөҕө буолбуппут. Маннык музейбит тугар. Онуттан экспонаппыт өссө да элбэх. Ону баппат, ол иһин ити туохха тураллар атын сиргэ улаатыннараммыт нэһилиэкпитигэр собо музейа диэн тэрийэхпитин баҕарабыт. Оттон бу тэриллэн уже основата оҥоһулунна. Инник бухатаҕа иһин махтал.